Assalamualaikum sahabat Muslim, dimanapun berada, mudah-mudahan pada sehat selalu. Panjang umur, banyak rezeki sekeluarga. Amin. Kalau emang channel ini bermanfaat, silahkan subscribe, like, komen sebelum kita mulai temanya. Kita intro dulu sebentar, jangan kemana-mana, saksikan terus. Jangan skip agar tidak gagal paham. berkat menundukkan pandangan. Tersebutlah di suatu hari, seorang hamba yang soleh bernama, Sulaiman bin Yasar Rahimahullah, beliau keluar dari Madinah untuk melakukan safar bersama temannya, dan setibanya mereka di kota Apua, temannya berdiri berjalan menuju sebuah pasar untuk membeli bekal makanan bagi mereka, dan Sulaiman pun duduk di tenda menanti temannya. Dan Sulaiman bin Yasar adalah seorang pria yang tampan dan gagah, termasuk pria yang berwajah sangat tampan dan paling menjaga diri dari keharaman Allah. Dalam penantiannya, ternyata ada seorang wanita dusun dari penduduk gunung memandangnya dari tenda miliknya, dan ketika wanita itu melihat ketampanan Sulaiman dan kegagahannya, maka turunlah dia dari atas bukit menemui Sulaiman dengan memakai cadar dan sarung tangannya. Kemudian dia datang dan berdiri di hadapan Sulaiman. Kemudian dia membuka wajahnya yang laksana rembulan di malam purnama. Seraya berkata, "Apakah engkau mau memberiku sesuatu?" Maka Sulaiman pun menundukkan pandangannya dari wanita tersebut. Dan Sulaiman mengira bahwa dia adalah wanita miskin yang membutuhkan makanan. Maka Sulaiman pun berdiri untuk memberikannya sebagian makanan sisa perjalanan yang ada padanya. Dan ketika sang wanita melihat itu, dia pun berkata, "Aku tidak menginginkan makanan ini, tetapi yang aku inginkan ialah apa yang dilakukan oleh seorang pria terhadap istrinya." Maka berubahlah wajah Sulaiman dan menjadi legam, dan dia pun teriak sembari mengatakan, "Sungguh, iblis yang telah mengirim dirimu kepadaku." Kemudian Sulaiman menutup wajahnya dengan kedua telapak tangannya, dan dia benamkan kepalanya di antara kedua lututnya, dan mulailah dia menangis dan berteriak. Maka tatkala wanita cantik jelita tersebut melihat bahwa Sulaiman tidak ingin melihat kepada dirinya, dia pun menutupkan cadar ke wajahnya dan berpaling kembali menuju tendanya. Dan setelah beberapa saat, datanglah temannya yang telah membeli bekal makanan bagi mereka, dan tatkala melihat Sulaiman kedua matanya lembab karena tangisannya yang kuat dan terengah-engah suaranya, dia pun bertanya, "Apa yang menyebabkanmu menangis?" Sulaiman menjawab, "Baik-baik saja, aku teringat anak perempuan dan anak lelakiku." Dan temannya berkata, tidak pasti engkau mengalami sebuah kejadian karena engkau meninggalkan anak-anakmu baru tiga hari atau lebih. Dan temannya terus bertanya mendesaknya hingga Sulaiman pun memberitahukannya akan kisah seorang wanita bersamanya maka temannya justru menangis sejadi-jadinya dan Sulaiman pun bertanya keheranan kepadanya. Dan engkau sendiri, apa yang menyebabkan engkau menangis? Maka temannya menjawab, aku lebih berhak menangis daripada engkau. Sulaiman pun berkata, kenapa? Dia menjawab, "Karena sejatinya aku lebih khawatir jika seandainya aku yang berada pada posisimu, maka belum tentu aku bisa bersabar dari wanita tersebut." akhirnya keduanya pun menangis dan tatkala Sulaiman tiba ke kota Mekah dan melakukan tawaf dan sa'i beliau pun mendatangi Hijr dan berselimut dengan kainnya kemudian beliau pun mengantuk dan tertidur sejenak maka beliau melihat di dalam mimpinya seorang pria yang tampan dan gagah lagi tinggi memiliki bentuk fisik yang indah dan beraroma wangi maka Sulaiman bertanya kepadanya siapa engkau semoga Allah merahmatimu orang itu menjawab saya adalah Yusuf bin Yakub Sulaiman berkata, oh engkau Yusuf Nabi yang jujur sungguh kisah engkau bersama wanita pembesar kerajaan sangat mengagumkan. Maka Yusuf alaihi salam berkata kepadanya, bahkan kisahmu dengan wanita Apua tersebut lebih mengagumkan. Kia al-Aulia karya Abu Nuaim 2 per 191. Memperingati Isra dan Miraj. Memperingati Isra dan Miraj berarti mengenang kembali mujizat agung Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. Peristiwa yang ajaib dan indah ini, tidak hanya sekedar diperingati namun juga harus dikagumi dan yang paling utama, bagaimana memanfaat mutiara hikmah kisah dalam perjalanan tersebut, yang sering disebut sebagai Rihla Al-Sama, Safari Langit, suatu perjalanan yang belum pernah terjadi sepanjang sejarah manusia dan hanya terjadi sekali. Disinilah letak pentingnya mengapa peristiwa yang agung dan indah ini diperingati setiap tahunnya mengingat terdapat banyak kejadian demi kejadian yang menjadi berita gembira maupun ancaman bagi umat manusia. Di antara yang merupakan kisah ancaman seperti dalam sebuah hadis disebutkan. Dari Anas mengatakan bahwa Rasulullah bersabda, "Ketika saya dinaikkan menghadap kepada Tuhanku, saya berjumpa dengan suatu kaum yang memiliki kuku dari tembaga, mereka mencakari muka dan dada mereka dengan kuku yang terbuat dari tembaga tersebut." Kemudian saya bertanya kepada malaikat Jibril, "Hai Jibril, siapakah mereka itu?" Jibril menjawab, "Mereka adalah orang-orang yang suka memakan daging manusia, mengumpat orang lain dan mempergunjingkan kehormatan mereka." Hadits riwayat Imam Abu Daud dan Imam Ahmad: Insya Allah, kita selalu dapat memetik mutiara hikmah dari peringatan Isra dan Miraj. Tenggelamnya kapal pesiar, sebuah kapal pesiar mengalami kecelakaan di laut dan akan segera tenggelam. Sepasang suami istri berlari menuju skoci untuk menyelamatkan diri. Sampai di sana, mereka menyadari bahwa hanya ada tempat untuk satu orang yang tersisa. Segera, sang suami melompat mendahului istrinya untuk mendapatkan tempat itu. Sang istri hanya bisa menatap kepadanya sambil meneriakkan sebuah kalimat sebelum Skoci menjauh dan kapal itu benar-benar menenggelamkannya. Guru yang menceritakan kisah ini bertanya pada murid-muridnya, menurut kalian apa yang istri itu teriakan? Sebagian besar murid-murid itu menjawab, aku benci kamu, kamu tahu aku buta, kamu egois, nggak tahu malu. Tapi guru itu kemudian menyadari ada seorang murid yang diam saja, Guru itu meminta murid yang diam saja itu menjawab, "Kata si murid, 'Guru, saya yakin si istri pasti berteriak, 'Tolong jaga anak kita, baik-baik!'" Guru itu terkejut dan bertanya, "Apa kamu sudah pernah dengar cerita ini sebelumnya?" Murid itu menggeleng, "Belum, tapi itu yang dikatakan oleh Mama saya sebelum dia meninggal karena penyakit kronis." Guru itu menatap seluruh kelas dan berkata, "Jawaban ini benar." Kapal itu kemudian benar-benar tenggelam, dan sang suami membawa pulang anak mereka sendirian. Bertahun-tahun kemudian, setelah sang suami meninggal, anak itu menemukan buku harian ayahnya. Di sana, dia menemukan kenyataan bahwa saat orang tuanya naik kapal pesiar itu, mereka sudah mengetahui bahwa sang ibu menderita penyakit kronis dan akan segera meninggal. Karena itulah, di saat darurat itu, ayahnya memutuskan mengambil satu-satunya kesempatan untuk bertahan hidup. Dia menulis di buku harian itu, "Betapa aku berharap untuk mati di bawah laut bersama denganmu, tapi demi anak kita, aku harus membiarkan kamu tenggelam sendirian untuk selamanya di bawah sana." Cerita itu selesai, dan seluruh kelas pun terdiam. Guru itu tahu bahwa murid-murid sekarang mengerti moral dari cerita tersebut, bahwa kebaikan dan kejahatan di dunia ini tidak sesederhana yang kita sering pikirkan. Ada berbagai macam komplikasi dan alasan di baliknya yang kadang sulit dimengerti. Karena itulah, kita seharusnya jangan pernah melihat hanya di luar dan kemudian langsung menghakimi, apalagi tanpa tahu apa-apa. Mereka yang sering membayar untuk orang lain mungkin bukan berarti mereka kaya, tapi karena mereka menghargai hubungan daripada uang. Mereka yang bekerja tanpa ada yang menyuruh mungkin bukan karena mereka bodoh, tapi karena mereka menghargai konsep tanggung jawab. Mereka yang minta maaf duluan setelah bertengkar mungkin bukan karena mereka bersalah, tapi karena mereka menghargai orang lain. Mereka yang mengulurkan tangan untuk menolongmu mungkin bukan karena mereka merasa berhutang, tapi karena menganggap kamu adalah sahabat. Mereka yang sering mengontakmu mungkin bukan karena mereka tidak punya kesibukan, tapi karena kamu ada di dalam hatinya. Mereka yang sering menyanjungmu setinggi langit, mungkin bukan karena engkau pahlawan, tapi mungkin karena mereka memaafkan keburukanmu. Mereka yang selalu menghinamu dan menghakimimu, mungkin bukan karena mereka membencimu, tapi karena mereka ingin menguji ketulusan cintamu. 10 Anjing Raja Alkisah seorang raja memiliki 10 anjing ganas untuk menghukum siapapun yang bersalah. Jika sang raja marah maka orang yang salah akan dilempar ke kandang agar dicabik oleh anjing-anjing ganas TSD. Suatu hari seorang menteri membuat keputusan salah. Raja pun murka, maka diperintahkanlah agar sang menteri dimasukkan ke kandang anjing ganas tersebut. Menteri berusaha minta maaf pada Raja Paduka, saya telah mengabdi padamu selama 10 tahun, akankah Paduka tega menghukumku begini? Atas pengabdianku selama ini saya hanya minta waktu penundaan hukuman 10 hari saja. Sang Raja pun mengabulkannya. Sang Menteri bergegas menuju kandang anjing-anjing TSB lalu meminta izin kepada penjaga untuk menggantikannya mengurus anjing-anjing dan memberinya makan selama 10 hari. Untuk apa? Tanya penjaga. Maka dijawab oleh Menteri, setelah 10 hari nanti engkau akan tahu. Sejak itulah sang menteri memelihara, mendekati, memberi makan bahkan akhirnya bisa memandikan anjing-anjing TSB selama 10 hari hingga menjadi sangat jinak padanya. Tibalah waktu eksekusi, disaksikan raja dimasukkanlah sang menteri ke kandang anjing, tetapi raja kaget saat melihat anjing-anjing itu justru jinak padanya. Maka dia bertanya apa yang telah dilakukan menteri pada anjing-anjing TSB? Jawab Menteri, saya telah mengabdi pada anjing-anjing ini selama 10 hari, dan mereka tidak melupakan jasaku. Terharulah Raja, meleleh air matanya lalu dibebaskanlah Sang Menteri dari hukuman dan dimaafkan. Sahabatku, hikmah dari cerita di atas adalah, agar kita tidak mudah mengingkari dan melupakan kebaikan-kebaikan yang kita terima dari orang-orang terdekat kita, hanya karena kejadian sesaat yang tidak mengenakan. Jangan mudah menghapus kenangan yang telah terukir dan persahabatan yang telah terjalin bertahun lamanya hanya karena hal-hal kecil yang kurang kita sukai darinya saat ini. Mencari teman itu lebih mudah daripada mendapatkan sahabat. Jagalah persahabatan yang ada dengan baik karena menjaga persahabatan itu jauh lebih sulit dari mendapatkannya. Doa yang terbaik selalu untukmu saudara-saudaraku, semoga silaturahim ini tetap terjaga. Terima kasih, semoga bermanfaat. Kalau ada kekurangan dan salah kata, aku mohon maaf sebesar-besarnya karena manusia tidak luput dari kesalahan dan dosa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.